Yeza. Amantombazana, kunjani? Bakhona abantu abadala? Ndikhandicelele bona abantu abadala. Molweni. Mama, kunjani? Siyaphila, akho nto, kunjani? Akho nto, bendicela utata balapha ekhaya. Ndim utata lapha, ndimama lapha, ndiyinto yonke. Ndicela sihlale phantsi ke, mama. Sihlala phantsi, sihlalelani? Ukhona umbotshisa ebunzi. Ndingasithatha esi situlo. Thatha, thatha. Ndingakwenzi ngekofu. There's only you in my life, the only thing that's right. Too close in my arms, I can't resist your charms. No, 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 no. I'll be your Yho, Jesu. Uyandothusa ke ngoku, andazi noba ndikwenzela ikofu na. Yeke ikofu. Yeke ikofu. Oh, uzane ushiye. Uzane? Uzane waphi? Lo walapha. Uthini na? Uthini na mfana ngawuthetha uthini? Uzane lo wasekhaya? Ushiye. Ndikuva uthi ushiye wabheka phi na? Xa ndibuya. Phawuka amanzi phaa, mntana. Ndibuya. Ndithi ngubani, ndithe nqa ngubani ungqinqe apha ngasezindongeni xa ndisithi nguye. Beniqhawukene njani? Niqhawukene njani? Ndimgqibele nika abantwana ibhegi. Sasela. Emveni koba siselile, wathi waphuma ngelithi uyagoduka. Washekela phi kaloku wena? Ushekele phi? Kaloku Sedahambe ndihamba yobhubha, ushekele phi? Ayingeke. Uphi khona ngoku? Ndimshiye ezindongeni. Ezindongeni? Kaloku ndifuna amadoda endizawuhamba nawo. Ndiyindoda, ndixelela mos uba ndiyindoda, ndingumama kulo mzi. Awukwazi. Andikwazi ngantoni? Awukwazi. Ndifuna uhamba ndiyobona umntakatata. Awukwazi. Andikwazi njani? Andikwazi njani? Ifanele amadoda. Ifanele amadoda njani? Amadoda okuhlala. Le into yingxuba kaxaka. Yewethu, ndixelele uba apha ndingutata, ndingumfazi, ndiyindoda, ndiyinto yonke. Ndiyakucela ke, ndiyakucela ke mama weli khaya. Sizwe, Khawuyiyeke la Sizwe, madoda, yiyeke Sizwe. la madoda le. Yiyeke la madoda le. Ndiyekela amadoda ntoni? Ngumntana katata lo, andithi wena ukhetha umshiya ethe dundululu. Ngangeke. Ndiyaphila. Sikwazi ukuya njani? Wena ukuba unalungelo lokuba mawuye. Njani uba ndingabi nalungelo? Ngumntana katata Ifanele lo. amadoda le. Nokokuba ngumntana katata, ifanele amadoda. Yesizwe, ndicela usuke endleleni yam. Yima makazini, yima. Ndifuna usuke endleleni yam, ndihambe uba ndiyobahlanguzana enkanyamba lo ulele phayana na. Nguye, yima makazini. Ifanele amadoda le. Ifanele amadoda le. Sizwe, suka endleleni yam. Ifanele amadoda. Suka, masambe siyobahlanga umntana katata. Ndizayombona namadoda okuhlala, hayi wena. Yini makazini? Yini makazini? Ahlangane. Cela amanzi. Xola, xola. Ndizibeka apha. Hayi. Enkosi madam. Ndifuna ukhupha izinto zikabhoyi ke apha keplastiki. Ndimthengele ke ubhoyi ndamsurprise. Heyi, madam wam namhlanje hayi undixakile usewayelo. Awumhle mntakabawo. Yhu hayi bo kudala ndazithenga into ezinto le nto indala. Uyesinale itopu yito isisilamba bendisinxibile nje apha esukwini nonke mhlawumbi ngokuya ke off. Hayi madam. Kodwa zindala wethu izinto kudala ndazithenga. Hey, madam wam hayi umhle. Umhle noba nasedolophini bekuviwa ngawo. Hayi bo, tshini uzibonile njani phofu wena? Uthe wane-lipstick lolu mntu namhlanje mntakabawo. Madam. Hayi ntombi, tshini. Kaloku funeka ndicace uba uyandipeyisa madam. Ndingacaci uba ndiyaphangela madam wam. Unecaca ngihamba ndiyakupeyisa. No ayina caca uba ayina ke zana. Hayi mani wethu mani, uphi ubhoyi umntanam wethu, uphi umntanam khona? Uphi? Ubhoyi? Ukhona Hayi bo. ubhoyi lapha erumini yakhe. Kuthi xoka neminyaka ivaliwe ubhoyi and kudala ndikhona. Akwazi nozotshiya kumamakhe. Userumini Ubhoyi yakhe, boy. madam. Boy. Boy. Unjani boy? Right wena. Right now. Yeah, cleaning. Cla. Athi mama. How's the world? Ngoku ndigqibe ngoku. Gelis. Hayibo. Plastic kaloku azihlala apha kaloku. Hlala apha kaloku sisi. Kaloku sesifuneka uhlale apho ndikundleleni. Ndize ndibaleka ntombi awunawuhlala wedwa. Ndivile isithonga. Hayi andibazuzana inkani yabo. Umntu ukhula xa kutheni. Yho. Embi kuyo yonke ke leyo ke sisi. Embi kuyo yonke kuba indoda endala kolaa hlobo ingabi nambutho. Hayi, akanawo nombutho. Ndikuxelela le nto ndikuxelelayo sisi. Andiyazi uba mna ndizamngcwaba ngantoni. Andiyazi. Yho. Andiyazi. Andithi mos kwezi veki zizayo sekuzawugqitshwa noko. Uzawuya ngantoni umntanam? Yho. Uzawuya ngantoni esikolweni? Sendinethemba nje likaphakama. Ngoba kaloku uphakama wandithembisa wathi uzabathatha basebobabini. Madam unayo intliziyo. Ewe sisi. Noko unentliziyo. Sendinethemba lakhe. Yho, Yho. uzane. Hayi wandenza uzane inkani. Wandenza. Hayi uxolo sisi. Ndimangela uba mna abantwana bangena neebhegi uhleli kwamama uyandichaza. Kanaxesha laloo nto. Yho. Umntu ubungabe singamazi nobukhona kaloku thina. Kaloku kanguzi izolo. Kanguzi nje ndiqhela utshayisa uze ngapha. Nguye undifowunele apha esithi yabuya, yabuya, yabuya. Kho nto ndingayenzanga ukumlungiselela. Ndapheka ndathini. Ndithumela abantwana uba mabayomlanda. Nabo bangena neebhegi ezimkhitha. Bangena neebhegi. Uphi? Ushekele ezantsi ethaveni. Usheke ethaveni engekazofika nasendlini? Kunani bazofika? Kunani? Yho. Yho. Uxolo wethu sisi uzawuba right. Ungabi nawo nombutho. Lo mnye qwaba. Yho. Ebefanele kuqhushe athatha ufakwe phakathi komhlaba. Ngoba kaloku uzokwenza uxanduva kuwe ngoku. Hayi andazi. Hayi andazi sisi. Yho. Ozane kanyamba yabakhulu. Yho. Tyhini Thixo. Hayi kuzawulunga sisi. Kuzawulunga. Okay, bhuda yam. Ngongena mfethu, ndilinde apha, ndiyeza kuwe ndigqibezele pha. Sure, boss. Banda nobanda bondele. Hey boy. Nam ndigqibezele pha la endivayo. Yho, hayi yazi. Stresswe le ndaba kamalume man. Yoba like old lam uspenda yonke imali kwesi singcwabo sakhe. Andiunderstand bra, le chep sentsho isuke kude kangaka ingena kwa nix bra. Like usuka apha suka khona. Waza nje. Iphanxa bra. Andazi uba indoda enjani umalume bra, uba lo mntu mhlawumbi behlala naye or abe behlala khona behlala njani. Akanayo nesenti bra umalume. Kodwa unayo nje le yoba makadlule ibhanki emasele. Eyi, andimaunderstand malume bra. Uze nje sendizomosha ubomi bam bra. Zoya ngantoni esigele? Olide le mali ebeyibekeleyo. Like ngoku mfethu uxelelwa ama noko olidwa akakanophelelwa liqhinga mfethu, uzodibanisa apha adibanise phaya. Ngeke umzaza. Olide lesipani bra. And sentsho andazi sentsho ndiza kwenza njani. And nam ndiyafuna uzama uthetha naye but sentsho usenomsindo wale uba ndiselekile itsotsi liya kowabo ibhorana. Malume uyandibhora mfethu mani. Akaqalanga nasendlini uhambe edlula jonga ngoku uyafa ngoku. Ingenzekanga yonke le nto le babeni wayevele wahamba nathi ngalaa mini sawufika endlini. But ngoku ufuna uba lixanduva kolady. And nam ngoku ndifuna uhoya olady next year. And imali yonke kona esingcwabeni. Yho, sentsho mfethu. Nje kanjalo ngoku, yho, lost nje. But ke mfethu, bendinaso istress. Hayi. Mfethu, ndandinguye nomntu we-advice but ke Hey, Brian. iyenzeka man into eyenzekayo mfethu. Inkulu le ngxaki bra. Sentsho awunawo unokwazi undinceda bra. Mhlawumbi olady lakho lingathetha neolady lakho yabo, olady lam. Nje ukunceda bra. Ya, mhlawumbi bangadibanisa apho badibanise phaa eqonga lam. Ngiyo izawuba grand yabo. Ya, isigele sezoba sisigele nje. Bra. Kunjani wethu sisi? Eyi, siyaphila mani sisi. Akho nto. Unezelana nasekhaya. Ukuhlangana nehlanga. Zehla kuthi sonke ma. Hayi, kodwa kumandi xa ubona abantu bemane bethi Ewe manje, ungabi wedwa. Wo, njalo sisi. Njengoba usazi ke mfazi uba siyasebenzisana. Sizisele impahla kuwe. Sisi. Ngoba noko siyazazi iingxaki zinintsi, kube khona ke ngoku noko makuxutheke kwezinye iindawo. Ndihlambe umqolo sisi. Ndihlambe mntakama. Yho, Oh. siyabazi Sisi. Yho. Oh. Iyawukhathula kwezinye izinto. Ewe, sicinge loo nto nathi singasose simazi zonke izinto. Yho. Kube khona noko eziphungukayo kubonakala. Heyi, hayi, hayi, andiyazi, andiyazi wethu. Izawugqitha sisi. Eh, awungahlezi sisi. Hayi, ndiyabulela wethu. Ningandilahli. Ndiyabulela bantwana basekhaya. Boy? Sipho? Vuka, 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 vuka. Yho, yho, ikuseni kanje. Oh, mandongisa kuze uba kudala kaloku wena uthe uvukile. Uvuswe ndim. Yho. Nawu Sekuseni kodwa. Masambe, masambe. Yho. Boy, Sipho, masambe. Iza, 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 iza. Yhu mama uLesha seyehlile kuyothatha iphepha. Yho, I wonder i-result sezangapasi kuba befunda na. Kutheni ngathi une-worry? Ndizawuthina mntanam yonke le nto yenzeka ngexesha elinye. Hayi mama sozangapasi ulutho efunda na. Si-clever lo thina apha ekhaya sozangapasi ulutho mama. Kungangcono mntanam. Kungangcono kubekho nje into enye esonwabisayo. Wowu! Hayi. Yonke nje le nto yenzayo ngexesha elinye. Suba ne-worry ke tata because ndiyamazi mna uzopasa. Hayi makapase mntanam. Makapase. Yho, awunantloni, awunantloni. Uxuthwa ngulutho. Mntana esilambi, uthi nditsho kwa isheti ezi zindala, umbone umphe wena isheti uthi hayi thathe lena uyinika ulutho. Or else unike nehopa lenxibileyo wena Sipho. Ikekele icala yeye yakho ndathi no dear unonxiba le hopa. Sipho wena mntana ndini Sipho. Asipho umphoxelani? Umphoxelani? Sisho umama kalutho, umama kalutho ke ngoku. Uzoba la I'm like you akasazimiseli ke loo nto. Elo xesha umntanakhe nanku potyolozile esikolweni. Ulutho upase with flying colours, Sipho. Upase with flying colours. Wena dololo nangonwele dyumpu, nangonwele nje. Yandonyanyisa man. Yandonyanyisa, yandonyanyisa. Sengathi ndandibuzalwa ngubani. Undijongisile emphakathini. Undijongisile kule lali, undijongisile. And right now andiyazi uba andiyazi wethu. Usehlisile isidima sam nyhani. Usehlisile isidima sam. Noba ndixelelwa ngubani nafika ndixelela ntoni na ngoku. Akho nto ndizobe ndisithi qha ke mna kamphikeki ayi-one. Because ndimanga ofelileyo mntanam, nguwe ofelileyo. Ndafunda mna mntanam, ndaba nesidanga, ndagraduweyitha mna mntanam. Ndikule ndawo ndikuyo nje just because ndafunda ndapasa. Ndaziyeka iziyunguma zomhlaba. Wena undiphoxile, undijongisa ngaba bantu bale lali. Unyanya. Just hate you. Just hate you. Nasingadisappearisha ngaphambi kwamehlo wam. Makube njalo. Kuze kube. Kuze kube. Kuze kube. Ay baba! Unjani namhlanje? Hey, siyaphila sisi. Akho nto. Sonwabile. Unjani ubona? Ndiphilile nam namhlanje. Akho nto. Ndishiye ezitshisayo phaa kumedeni. Wow. Ndithe mandizize mntakabawo iyanditshisa le. Yintoni? Unyana ufeyilile ndaphuma ke ephepheni. Unyana kaphakama. Uthi nasisi na? Yho, hey, ligcwabevu medeni wam. Ndithi ujike ubomvu. Hayibo. Aka. Andikuva. Thuki mntakaba intoni ufeyilile uSipho kaMadebe. Thixo phakama, into azayithini le, into endizayithini le mna? Hayi, ucingela uLutho. Ewe kaloku. ULutho upasile mani, uzawubona uLutho upasile. Qha into endiyithethayo, lo mntana kaMedem ufeyilile, akamthuki. Hayi, ndimke ngandibonanga noba ndimkile, uligcwabefu uMedem. Uwenze njani na ubethuna noSipho? Hayi. Bendibathembile njengenolutho. Iifowuni ezingaka kaloku azifundi. USipho kaMedebe behlala phaa kulaa room yakhe, ndimbona ngala. Ndizeliwa ke ngoku ke mna kulutho akekho kuloo nto yongafeyili ke ngoku. Yona ubupasile, yinto endizayithini le? Ngoba kaloku phakama apha wayenomincila uLutho noSipho bezawuya bobabini eyunivesithi. Hayi ke mama, uSipho yasala, uyasala uSipho. Ndibashiye phaa bengqulisana phaa, phuma ndahamba. Hayi, andiyikholelwa le ndiyive namhlanje. Nabantu, yho, yinto endizayithetha nabani leyo Yehova? Ndithi mntakaba. Uhleli phi yena lo mntana? Uyangqolisa, umxelela uba ndakuthengela into ezidurayo. Into ezidurayo azifundi, azifundi into ezidurayo amthengela zona umntana. Yho, hayi, inoba kazulala uSipho kwakaloku namhlanje, ndimke kunzima pha. Sisi, unjani ke ngoku umntana bethuna? Yho, yho. Kaloku abantwana noluntu bayazixhoma nozixhoma, uphakama ungqolisela umntana. Hayi, uzawuthini ungamngxolisi kaloku? Umedem wam kaloku into ezi-wrong akayizilindelanga apha kulo wakho umntana kaloku, umntwana esixinana. Hayi, hayi, andiwuvali. Yena lo wam uhleli phi? Ngoba kaloku bekudala bethe uyandisa nako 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 wehlile. Yho, khange ndibe safuna nokuza, khange ndibe safuna nokuza uba kwenzekeni ngoLutho. Ndive ziduma ndabe ndisekhitshini. Yho. Amaqabaqaba imbo aqhatha amagqirha atheqeqeshwe ezingqondweni.